Aupe alea kadongan dan terbenau maka itu hamu ujui songona tu akan bertondi sadar songona tu akan berdaging do cala poso-poso di bagasan Kristus susu dohu pai dupo tuho dada si panganon hian aidang tak calo hamu i ujui gari nuaing gari so tak calo hamu dobe ai tong dobe hamu pak daging ai anggo masa di hamu pangibuon do pak salisian dapat daging hamu cara pamangkangon ho hajol maun ai dapat ko hajol maun hamu muladong nama dok sisian isi Paulus do au cara nasadaan sisian isi Apolos do anggo au isi Apolos isi Paulus pak halado nasida pak hitian muna gayo posia cara ganuk hombar tu pangalehon ni Tuhan di ibana au do manuan Apolos do pagunokon hale di batu do patubuhon asadada ga juma na manuan manang na pagunokon di batu na patubuhon ido dosto na manuan do pagunokosa hale ganuk do majalo upana hobak do pangulawan nabe haidongas panggulan di debata do hami hauman debata bagas ni debata do anggo hamu hobak tu asin ni gohani debata na ni leon na itu hau ubauli ujahanil songon binai ni pade bagas na bisuk na asing do muse jong bagasi ada ganuk mama tahun manang beha pangulawan na disi airang tak boleh ujahan na asing dukon ni nang ujagi ima Yesus Kristusi ai molo di pauli di atas ujahani manang sere perak batu naga hau lam manang durame gai patar do na niula ni ganup ai sogo tido paulo potsa ai papatar ni api ai papatar ni api mai asa abi ido mangujuni manang beha ulaon ni ganup molhot ulaon api na ulinai jalaon na do upa molo sosokonon na niulanai luangan mayana malua donian anggo ibana alai songona niedet sian abi nama dang diboto hamu jogon di debata hamu calaton di debata maringanan di bagasan hamu ago honon di debata do namang ago jogon di debata aina badia do jogon di debata ima hamu unang adong na pau to diri na unang adong di etong na bisuk di tonga-tonga muna di buktikan gabe na oto maiba na jolo angget gabe na bisuk muse ai anggo di joro di debata hauton do habison di buktikan hai tak suka do ditakut do akan na bisuk di bagasan akal na sida jala muse di boto Tuhan do asam niula pikiran ni akan na bisuk asa unang maadong na manengan jolma asa sudah nai di hamudo manang Paulus Apolos Kepas hasianganon hangoluan hamatian na masa nuaing dohot na songkok dobe saluhut na do di hamu ale Kristus do alai di Kristus do hamu jala di debata orang Kristus